Онтон чорапчыга сүрүк сылгылары ийтеллер. Былырыңыттан сүрүк аттары ийтер база териен бастыкы кыстыктарын этеңге туратылар. Ат сүрдүтүгөр жылы түгүрүтчү жарыктылар. Сахамуга эбиге сагаттан жөйгө йогутун сыспай селлеги таңарон остон отчаттан батча келлеген. Мәйнеға да тілдібәт кейі мейінер мен әті әкені көтір кіната дейін. Бұ бәрген әтейіні тұтуған Чүрәпчіға сүйірі ғаттыр федерациялары тәрілден үлілі әбідін омнуы ұраатта. Бұ чәрчетінен аспы сылқы хүніктен Чүрәпчі тұғы қағайсы өтін кооператива иілен сағалаған сүйірік сылғылары тұтар анал базаның тәрілен үлілетер. Манына 2 сақатын тенге 6 арас бұрода Англияттан, Америкаттан түрікті ақ сылғылар балыр. Мұнда айтын кыстаса кем анына 6 бұрода аттыра алып. Аны балтыра әптекі тонны күрдіқ әбейі елдер. Түйетілі әтті коллектив сылғылары көрігі күннәті түбігірер. Ол күрдік сағасқы ұлаңы салғынға ипподрома тахаран сүйрігі білімнелдер. Оларын үләхеттер әтілдерінен барыда әредіқсі бол батақ. Құтын тұғы олы, астары өлдірі үләхетлі ұлса әмі барыда қанан әлі генкеді қатты Вот, конюшня, он на то настроил другие была на все балла. Би, дела балла. Че привел, как истия. Сылғылар білген сыңнанар кемнері. Онтон бұйылғы бұлан кейінерге кейін. Ол күрдік республика тағымнақ сүйірбәтші ат күрегіттен. Кейінер ұлғанан арғар күттіңі ұлықтыра. Онтон бір сүрінлері үйәе білігі болуықтақ манчары оңылыры. Арман Дмитриев, Иннокентий Макаров, Сахатил Бейдінеті, Чүрапчы.